не сомневаюсь, что есть еще много таких, как я, людей, которые боятся признаться, что когда-то поверили ДВК и совершили ошибку. ДВК басында құрылған мақсатына қазір мүлдем сай келмейді. Қазіргі мақсаты вообще бессмысленно. Мен түсінбеймін қазіргі мақсаты не болатқанын. Басында бізге Жанна Бота айтатын, барындар, листовка таратындар, бетіндер, сүйтіндер, ана жерге барып тұрындар, мына жерге барып. Былтырлар суға кеткен ауылдар бар, соларға неге көмегін бермейді, басқа да жан жақ неге көмек бермейді, ана ақшасын шетінен бөліп. Назар халықтың басым көпшілігі көңілдері толмайтындығы және наразы екенін білуге болады. Және тек осы реформалар емес, сонымен қатар халықтың әлеуметтік әл-ауқатын көтеру жайында. Доброго дня, меня зовут Асет, и пришел сюда просто поделиться своей правдой, высказать всем тем, кто до сих пор продолжает мне писать в Фейсбуке всякие претензии, что меня якобы сломали сотрудники правоохранительных органов, там госорганы и так далее и тому подобное. А на самом деле, кто посодействовал вашему выходу из ДВК больше? Моему выходу посодействовали Аблязов. С 2011 года я работал над так называемыми политическими проектами Мухтара Аблязова. Грубо говоря, а сколько ему нужно заплатить, а вот он будет, а сколько он будет стоить. То есть человек просто вот к людям относится как к какому-то товару, да, к каким-то предметам. Бәрін біліп жүрмін, чаттарын бәрін оқып жүрмін, нұрботтарын бәрін біліп отырмын, бәрін танып отырмын, ол білдіріп қойды өздерін нұрботтар екен. Бәрін көріп жүрмін. Ол листовка былай тұрсын. Сол листовка таратып отқан жерде бізді қолымыз қайырып ұстап алып кететін болса, көмектесесіңдер ма деп мен сұрадым. Жауап қайтарған жоқ, оған ешқандай да жауап қайтармайды олар. Өйткені көмектеспейді. Қолымыз қайырып алып кетеді бізді, қамап тастайды, ол жерде өзіміз шығамыз құтылып. Қайттан барыңдар, бетіндер сүйтіндер, оны барып істейміз, қайттан алып тастайды. Барыңдар да соттарға қатысыңдар дейді. Ана сотқа қатысыңдар, мына сотқа қатысыңдар. Кімнің соты? Танымаймыз ол адамдар. Неге қатысамыз біз сотқа? Барып қатысатын болсаң, көрсең ол соттағы сотталып жатқан бәрі ұрылар. Өңшең ұрылар сотталып жатыр. Сол ұрыларды біз жақтау керекпіз.